أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا. ثم الصلاة والسلام على أشرف خلق الله، على المبعوث رحمة للعالمين، سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. فيا أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله. D pẽgda d soabã, d pẽgda d naandã, d pẽgda d gʋʋndã. Soab la ning yaa maan neer soaba n kõta yemsã fãa gilli. Soab la ning yaa segl sõng soaba n kõt tõndo. D kota soaba pʋʋsg la tɩlgre, a nin-yʋlsg la neemã la barka kõ nabiyaam wagl la Muhammad alayhi salatu wasalam. D bãmb neb zak rãmb la b sahabs la b yagense, la neb nins b sẽn na n wa bãmb loogr poorẽ n sak n yãnes tɩrga n dɩk bãmb vũun rɩkrã sẽn be neere hal n tog n tãag dĩinã yaoob daare. A yãmb d mabiisi, ad tõnd ningda yãmb sallam n kot Wẽnnaam yʋlsgo a ne tɩlgre la bark n kõt yã. Wẽnnaam maan d fãa yilla barka, Wẽnnaam yʋls d fãa yille, Wẽnnaam paag d fãa yilla segl sõngã. Yaa yãmb d mabi wagla, ad audio kãngã ne video kãngã yaa tafsir koeesã vuk 11 soaba. Rũndã wã d bee ne suratul fil, ay wobga sʋʋra, suratul fili ay wobga sʋʋra. Bõe yĩng me tɩ sʋʋra yaa wobg sʋʋra? Wobga yella tara sabab, wobga yella a tara sabab. Yaa tɩ Wẽnnaam rʋʋga sẽn be Makã tɩ nebã kẽnd n maan higiimd roogẽ wã yʋʋm fãa wã, hal tɩ lislaoom na pa yã n wa menga nebã ra kẽnd n maana higiimdẽ wã tɩ b waoogd Wẽnnaam roogẽ. Rẽnd naab n wa n zĩnd yamane tɩ yella pa t'a yẽ yam ye, bara yẽ neeme tɩ nebã kẽnda Maka t'a rat mosã n wẽnems nebã wa yẽ wa bãmb tẽng sẽn yaa yamana kɔ. Rãnd neda yikame a na n tũ ne Habasha naab sẽn na n sõnga tɩ b na n maan wãna t'a na n me roogo bioko bõndo yamane n dat n wẽnems nebã tɩ b bas mak roogã la b wa tɩ maan higiimda beene. Yell yẽ pa na yɩ noor ne laarb rãmba sẽn be Makka ye. Rẽnd laarbã yembrã yik mak mosã n kẽng n tʋg n maan we-kɛɛngã ne ra roog ninga sẽn me wã pʋgẽ. La kell n dɩk we-kɛɛngã n kelg n bol-bol roogã kɔ. D kibara sẽn wa n ta yaman naabã, yaman naabã sũurã sãam n kɔ. Roog ning yẽ sẽn me wã n dat n wẽnem nebã tɩ bas mak roogã la b waka. Ro-kãngã la ned wa n maan we-kɛɛng beene la a rɩk rẽgdã leb n bol roogẽ tɩ yel ka be wã. Yẽ na n sɩbga mak rãmba, yẽ na tʋlg n tʋg n bisga mak roogã mosã kɔ. T'a na n sɩd yiki tɩ Ethiopie naabã na n sɩd, Habasha naabã na n sɩd sõnga, hal t'a na n sɩd tʋglg n na wa wã Wẽnnaam doogẽ. A sẽn na n wa wame b talla yʋgma, ned b talla wobg sẽn yaa wob kẽenga b fɩɩla kɔ n na n wa. La sẽn wa n be sorẽ n wa tɩ b wa n tʋg n ta zĩiga tɩ wobg tʋg n tir yãne be. B sãn tʋgd wobga neng Maka, wobga gimdame yã sẽn pa laoogdẽ kɔ. La b sãn wẽnemda nengã lebg n tees yamane wudgr bala tara lebgre. Bɩ maana wobga yaa Wẽnnaam ayar kɔ. Sãn tʋglga neng n digd sãangã zĩiga pa sakr n kẽngẽ. Sãn lebg n tʋg n na n kul yiiri zoees bala bɩ maan aya min ayatillah. La tɩ b mak wobga mak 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 n kʋʋma tɩ Wẽnnaam na n maan ayar tɩ mosã. A Wẽnnaam na n defãnda rooga kɔ. La Wẽnnaam na n tũma liuuli yaa bõe tayran ababil, a liuul yaa zãma zãma groupe groupe kɔ tɩ na yɩ hal saasẽ wã ne ku-gõos ku-kɩd-kɩds kɔ n na n wa lobe yok Abraha ne sodaasã kɔ. Tɩ liuul fãa tara kugri wat n yãka sodaag yaa rũm lobgẽ. Kugrã sãn tar lʋ ned fãa zugu soaba kell n yẽgdame n dʋ wotone kɔ. T'a sãn yẽneg n dɛga yaa wala kãnkãyã wala rũmsã sãn wãb kãnkãyã n kelle wala bõon tab-taba wala bõng sãn wãb kãnkãy leb n wʋk n dɛglge. Wẽnd halka ned fãa tɩ lebg wala wotone n dɛg kɔ. La Wẽnnaam defãnda roogã n halk bãmba tɩ b leb n loog khaibina khasirin. Mem yʋʋm kãng la nabiyaamã rogame alayhi salatu wasalam tɩ bool tɩ bõe aamul fiil, yaani wobga yʋʋmde. A yʋʋm la ninga bãmba sẽn yaa bɛɛba sẽn zom yʋgmã wã ne wobgã n wa n dat n wã Wẽnnaam doogã kɔ. La tɩ Wẽnnaam kell n wob alhakãngã n wilgdẽ yẽ Wẽnnaam sẽn defãnda roogã n halk. Neb nins sẽn da tʋl n na n sãam Wẽnnaam doogã. D zẽkr nabi yeelame: bismillahi rrahmani rrahim. Alam tara, rĩngã fo pa yã, rĩngã fo pa paam kibare, kayfa, yɩ wãn wãn to-to, fa'ala rabbuka, la fo soaba Wẽnnaam maan yã, la fo soaba maan yã, bi ashabil fili, ne wobga zãma. Den alam tara ay fo pa bãnge, fo pa yã, fo pa paam kibare, kayfa, yɩ wãn wãn to-to, fa'ala rabbuka, la fo soaba maan yã, bi ashabil fili, ne wobga zãma wã. Alam yaj'al, rĩnga Wẽnnaam pa maane, kaidum, b dabra, fi tadlili, ne meneng la halkr pʋgẽ. In alam yaj'al, rĩnga Wẽnnaam pa maane, kaidahum, ay bãmba dabrã la maneer wẽengã, fi tadlili, ne meneng pʋgẽ la halkr pʋgẽ sɩda. Wa arsala, ala Wẽnnaam kell n tʋmame, alayhim, tɩ wa bãmba zugu, tayran, liwli, ababila, n wat zãma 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 kõ, wala liwli piiga wa zãma n ta n lob ne kugã, liwli koabga, liwli piina wa haka, liwli wata zãma zãma woto wa ne kõ ne. Wa arsala, Wẽnnaam tʋmame, alayhim, bãmba ya bɛɛba zugu, tayran, liwli, ababila, wat zãma zãma, tarmihim, rẽ liwli wa n lobda ned fãa, bihijaratin, ne kug bõonego, min sijilin, yɩ tãn sẽn yõog pʋgẽ. Tɩ Wẽnnaam yõoga tãndo, tɩ tãndã yõog ne bugum sõma pʋgẽ me mosã la liwli w yit ne kuga wa tɩ n lobd bãmba kɔa. Ka me la yaa mujiza yɛs kɔa n mi tɩ tãnd sẽn yõoge tɩ liwli sẽn yaa bõn-vʋtga n vʋʋsdẽ n dɩtẽ la yũu yaa nemd kɔa na n tʋg n zã kuga wotone, kug bõodsã wotone wa log yõog soaba kugrã sãn taa n sɩɩ ned fãa bɩ a na yẽ liwli wala pa yẽnegdẽ kɔa. Yaa Wẽnnaam tʋʋm kɔa mi tɩ liwli me nemd wala ned me la liwli wa zãada kugrã ne sẽn yaa musɩɩbã pa yẽnegdẽ kɔa. La sãn tã lobga kɩfra yaa Wẽnnaam bɛ wa zugu la sẽn yẽnegde n lebg bõe yaa ne bõn-zẽng kɔa. En tarmihim, liwla lobdb lame, bihijaratin, ne kuga, min sijilin, n yɩ tãn sẽn yõog pʋgẽ, fajaalahum, rẽnd Wẽnnaam maanb lame kurã sãn ta lobg ned fãa zuga soab lebgda bõe, ka asfin, tɩ yaa wala yamdo, makulin, sẽn wãb n kell kɔ ha, wala yʋgemde bɩ yaa naafo bɩ yaa bõn sẽn na n wãbe kãnkã n wãba n wãba n wãba neemda sõma n lebg n wʋka n dʋʋg kɔ, wala kãnkã sẽn na n yarg wotone tɩ rũmsã manega n kẽne n tab n tab n tabe t'a zags n dɛga. Rẽnd Wẽnd halkb lame tɩ b reka wala yamd sẽn wãb n kelle par bɩ yamd sẽn tab t'a zags n dɛg to-to la ninga kɔ. Ned fãa ges Qur'an taswira kɔ, taswira raia jiddan ya bɩmaana ya bilgr sẽn tɩ log ya neer wʋsg kɔ. Ay ges vɩʋgã kãnkã rũmsã sãn tabe t'a kao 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 la zɩlg n dɛg to-to ninga kɔ. Wẽnd sẽn wa halk alhaala me yɩ woto buud b ges rũmsã sẽn wã yam na n kell tɩ wʋrã ges yam na sẽn leb n wʋk alhaala to-to ninga bãmb alhaal yɩ wotone kɔ. Tɩ Wẽnnaam maan fãa yella sɩgb sõm na baar baar neere. Rãnda sʋʋra wagl kãngã gomdã wobga rãmb goama tɩ sagl kãseng n bɛ pʋgẽ be na kõ tõnd yaa bõe. Yaa tɩ tõnd bãng tɩ Wẽnnaam dĩinã yɛla ned fãa zoe Wẽnde la a bao yam n kõ a menga n da wa baood na n zab ne Wẽnnaam dĩinã yelle. A Wẽnnaam yelle ra baood n zab ne Wẽnnaam yell kɔ. Al fo sãn baood na n zab ne Wẽnnaam yelle, Wẽnnaam halkd f lame. Wẽnnaam defãndda a yɛla kɔ. Tõnd pa yẽ sʋratul masade, Abu Lahab sẽn zang Wẽnnaam nabiyaamã ne a pagã me sẽn zang Wẽnnaam tɩ Wẽnnaam na n defã nabiyaamã to-to la ninga hala na n kẽes bãmba bugme. Rẽnd ka me mak roogã yaa Wẽnnaam me rooga wa la Wẽnnaam ne wat n tũud beene yõ soab sã wa yik mos tɩ pa ta yẽ yam ye, yẽ rat n tʋg n yẽes bũmb sẽn ta Wẽnnaam yam. Wẽnnaam raab la a maan wa tɩ rat n tʋg n wã rooga kɔ tɩ Wẽnnaam na n halg gẽnd na yẽ zãma wã fãa gilli. Rẽnd d maan gũusg ne Wẽnnaam yɛla. Ad fo sã n yãk Wẽnnaam yell n kisgi n zabda, fo la Wẽnnaam yẽesd kɔ, fo la Wẽnnaam yẽesda zamaan n loog yɩ woto mosã me ket tɩ yaa wotone. Rẽnd ned o ned sẽn wa n bao n dat n zab ne Wẽnnaam dĩinã, ada yaa meng la a na halke. Wẽnnaam na n defãnda dĩinã toore wala Wẽnnaam na n yiisa neba tɩ bãmba rãmbã defãn dĩinã wẽn halk nin-kãngã sobg kɔ. Wẽnnaam maan fãa yella segl sõnen Wẽnnaam defãnda roogã wotone. Rã n gese Wẽnnaam tara yel-soalem kɔ. A sã ning Wẽnnaam meng defãndda a roogã a toore n halk neb n dat wa sãam roogã. La sã ninga Wẽnnaam basda a roogã tɩ lislaambã defãnde, tɩ lislaambã sã yik n tõog n defãnde, b tʋma kub wajib kɔ. La b sã n pa yiki, Wẽnnaam na n sok b lame. Dẽn Abraha wakatẽ wã. Neb ra pa be n yel lislaam ye n tar pãng n tõe n defãn Wẽnnaam doogã tɩ Wẽnnaam defãn doogã toore. La bãmb loogr poorẽ mosã lislaam be be lame tar pãngã bũmb fãa be be lame. Wẽnnaam basra roogã mosã n zarb lislaamã tɩ b kogr roogã kɔ. Sã n gee mosã me bɛɛbã me rat roogã wã kibɛɛl sẽn yita zem tɩ Shɩa wã rãmba, zem tɩ yaa nasaar namba, zem tɩ Yahud dãmba, bɛɛbã rata roogã wã. Shɩa bad sãn ge Shɩa wã bãmb rag yaa neb yaa wʋsgã fãa yaa lagm taa dãmb kɔ, wʋsgã fãa yaa Wẽnnaam bɛɛba, wʋsgã fãa leb n beegre Saudi politik wɛɛngẽ. Rẽnd b rat n wã roogã. Yahud dãmb Israɛl wã bãmb me rat n wã roogã. Nasaar nambã rat n wã roogã. La nasaar nambã sẽn get yʋʋmdã pʋgẽ giim na sẽn deegd nebã sõor tʋ-tʋ ningã bũmb pa le bɩ dũni wã fãa gil sẽn tõe n dee yõ bũmb kɔ. Zĩm tɩ dĩin yelle, ya politik yelle, économie yelle, tʋʋm pa be n tõe n tik zãma wa mak n tik tɩ tole ning yʋʋm fãa wa kɔ. Mid neb n tõe n maan million yẽl zĩiga yembre tɩ fãa gil kɩ ya pa Wẽnnaam la b tũud kɔ. Fãa yil kɩ ya peels bala b yɛg n kẽnga. Yaa na wilg tɩ bõe lislaamã sõm n tara nidg pãn-kaane tɩ b na n tab tɩ ned fãa rɩk n nug n ning Saudi nugẽ kɔ tɩ b zã mak roog sõma. Ad Wẽnnaam rɩka roog mosã n gũud beoog tõnd lislaamã. Tõnd sã n base roogã sẽn tõe wãame. A na n sɩd yɩ woto me bare Wẽnnaam korg pʋgã hadiis rãmb sẽn wilgda bala zãma na wa waame tɩ bɛɛb na wa wã Wẽnnaam roogã. Ya Wẽnnaam maan fãa yella segl sõma. Dẽn Wẽnnaam paasd faoosg wã, Wẽnnaam paasd limã wã, Wẽnnaam yaaf zũnug rãmbã tɩ b na reg tʋʋm sõma. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.